أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусалба вежарий, йижарий. Элчан суннатах цхьа деза суннат хьахор ду вай. Элчан чӀагӀдина суннатех суннат ду, сийлахь долуш, йоккха ял хуьлуш, иза азан олуш дерг ду, молла кхайкхар ду иза. И молла кхайкхар пайхамар асхьабаш, Дела реза хила царна, чӀогӀа кхойкхуш хилла цара, къахьоьгуш хилла, къовсуш хилла цара иза. Элчано и молла кхайкхинчун йоккха ял охьайиллина цо, и молла кхойкхуш ладугӀуш волчун йоккха ял охьайиллина цо. И молла кхайкхар Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь далийна хьадис ду. Ӏамр кӀант Ӏабдуллахьс дуьйцу, Муслимс дийцина хьадис ду иза. Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «إذا سمعتم المؤذن», нагахь шайн азан деш молла кхойкхуш хазахь, «فقولوا», аша алахь, «مثل ما يقول», цо олуш дерг цунна тӀаьхье олуш дӀагӀолаш боху. «حي على الصلاة، حي على الفلاح» бохуш ду, эцу деше кхаьччул тӀаьхьа «لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم» алалаш боху. Цул тӀаьхьа «صلوا علي», шена тӀе салават дилаш боху Элчано, шаьш молла кхайкхина девллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам. «ثم سلوا الله الوسيلة». Цул тӀаьхьа Деле василат бохуш долу дарж шена дехалаш боху, ай, молла кхайкхинчул тӀаьхьа деш долу доӀа ду иза. И дарж шена дехалаш боху. «فإنها», и дарж, «منزلة في الجنة», и ялсамани чохь цхьа дарж ду шуна иза, меттиг ю шуна иза боху. Цу чу Дела цхьа дика лайшах цхьа лай кхачавеш ву боху АллахӀ Дала. Эцу лайнах хила ша сатесна ду шуна боху, и доӀа деш хилалаш боху цул тӀаьхьа. И доӀа муха ду, молла кхайкхинчул тӀаьхьа деш дерг? «اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف الدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته», аьлла, оццул барамехь диц кхачам болуш доӀа ду иза. Элчано хӀун боху? Азан деш, молла кхайкхаш ладогӀийла аша боху, шайн мотт сацабойла аша боху. Иза йоккха ял ю шуна боху. ХӀунда аьлча хьадисехь билгалдаьккхина, азан деш стаг сайн хазахь, аша цунна тӀаьхье цо олург олуш: «الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله». Цунна тӀаьхье шу дӀадоьлхахь, тӀаккха «حي على الصلاة، حي على الفلاح» олучохь «لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم» ала аша. Цул тӀаьхьа пайхамар салават диллина, доӀа диллина, аша молла кхойкхур ма вац аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «وجبت شفاعتي», шен шафаӀат цунна важиб хилла бен. «حلت شفاعتي», шен шафаӀат хьанал хир ма ду цунна боху. Шен шафаӀате хьакъ хир ма ву иза боху. Кхана долчу къематдийнахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шафаӀате шен Ӏуналле кӀелахь хир ву аьлла-кх иза Делан пурбанца. Эцу АллахӀ Дала эцу суннатаца Ӏамал йинчарах дойла вай, иза дезачарах дойла-кх вай, диканиг ладогӀа а, цу тӀе пайда эца пурба лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.